vloogitsi täna Banana ja täna oleme siin koos Karliga, sest et meil tuleb täna special video, kus meile tuleb külla Master Chef. Ta pidi olema üks Eesti parimaid kokkasid ja ta õpetab meile, kuidas teha süüa. Ta annab meile paar retsepti. Kuidas sul on nüüd see söögi tegemisega, kui heaks kokaks ise ennast pead? No, krõbine piimaga oskad teha. Okei, oskad muidu ka enam süüa teha tegelikult päris hästi. Mul on kogu aeg kõht tühi. Mina olen isegi üllatavalt hea kokk. Ma arvan, ma teen paremini süüa, kui inimesed arvavad. Kõik, mida ma teen, tuleb mul hästi välja. Lihtsalt ma pole väga see, kes naudiks toidu tegemist. Tege, mul on sama. Kõikide reitingute järgi ta on nagu mingi mega hea kokk. Seega ma ootan midagi nagu väga hea. Ta annab igast koolitusi. Ta on võitnud mitmeid auhindasid. Tal on Tartus, Tallinnas, Valgas vist. Ja isegi Valgas restorane. Tal on väga palju restorane ümber Eestit, isegi välismaa pidi olema. Saaremaal ka. Alati käime nagu ema sünnipäeva tähistamas seal restoranis, kus nagu see kokk töötab ja ta on üks teatud restoran, see on just Valgas ka. Hiljuti nagu tegelikult sellest on tundus ka veel suurem hitt, aga nagu varem ta oli see skandaal ka, et mäletan. Jaa, oli. See roti skandaal. Nagu vahepeal ta oli tegelema mingi teiste äridega, tal on mitu äri tegelikult, ta on mingi ärimees. Putukatööri, kahjuritööri ja kokandus. Ja meigi ärile vist ka, midagi ma kuulsin see käest ka. Mingi podikeer oli ka mäletan. Matusebüroo. Jaa, klientidele vaatavad. Tarbijatele matuse. Pulmaagentuur oli tal. Aga see ländis eriti hästi. Kristina ja Miša pulmaagentuur oli natuke tukam. Jaa, see natuke tukam. Ja Laura. Jaa, ja Kristina. Ja Miša. Marja ka. Ta ei loe, ta on nii mõtet. Kristinel lai. Aga ise mul on väga elav see kokaga nagu kohtuda. On terve elu lihtsalt üks suurimaid iidoleid. Mul ka, ma ikka alati tean, et nüüd on aeg ravimeid võtta, kui tema saada tuleb. Täpselt helistab mulle praegu võtta. Aa, sa oled siin, va? Drusilla, kas sa jälle photoshopisid enda pilte? Noh, tuleb tunnistada. Keegi võtasid tõsiselt, kui sa ei photoshopi ennast. Ma oleks mõt teada, et sina olen, oleksin kutsu. No, mis sa nüüd? Oota, sa oled nüüd kokk või? Ja. Ma hakkame süüa tegema. Ja, mul on uus äri kõik. Meikot, see on minevik, see on täiesti minevik. Söök, see on tulevik. Aga sellepärast need restoranid seal Valgas on, kes sa oled siin. Mina olen kõik koolitused läbinud, mina olen väga hea kokk. Mis koolitused sa läbisid? Üks väga tuntud oli, aga ma ei tea, sa oled kuulnud sellest midagi. Valga festival, söökifestival. See oli eile. Valgaranna söökifestival, see oli eile. Ma võitsin selle. Sa alles eile käisid selle, täna sul on juba äri. Ja igatahes ma tulin Valgarannas siia kohale täna hommikul. Ma ei tea, mingi kutt, kellele väga maitse minu toidu, ta viskas mind siia. Super oli kõik. Kutt või? Mis ta nimi oli? Ta päris kutt on. Ta viskas mind autoga täna siia. Ta Eerik. Eerik oli ta nimi. Sul on Eerika dokument või? Miks sul Eeriku dokument on? Oota, mis minu dokumentid sai? Ta ise andis. Mis minu dokumentid sai? Sina ka andsid mulle. Ei. Ei. Ja oli nii. Ei. Ja oli. Ei olnud. Tema Eerik ise andis mulle ja ütles, võta see endale. Ja niimoodi oligi. Aga igatahes, on su süüa? Jah. Too, mis sulle maitseb? Nagu oma lemmikud asjad. Jah, too kõik enda lemmikud asjad. Vaatame üle. Korona! Drusilla, ega sul koroonat pole? Ei. See Valgas ei ole. Valgas ei ole koroonat? Ei ole üldse. Et sinna ei lubata koroonat sisse või? Ei lubata. Et kui sa oled koroona sisse, pöördaks meil ära või? Jah. Meil on Trussjurani. Ma näitan, mis ma võtsin on, jah. Mul on siin siis loom, banaanid, obviously. Need ei ole mul lemmikud kummikommid, aga kummikommidel on lihtsalt head. Porgandeid. M&M-si küpsise tändist. Sa vist ei ole välismaal käinud, jah? Ei, Valga suht lähedal. Siis mul on proteiinibatoon. Ja viimaseks mul on smuti. Aga nüüd on minu võt näidata sulle mu lemmikud asju. Meil on siin selline. Meil siin näeb. Aa, mulle veidub ka see kusjuures. Jaa, selline. Imelikud vorstid. Jaa, vorstid on väga head, super. Peipsikurk. Tege see on Valga kurk. Tege siin on trükiviga. Jaa, trükiviga on siin. Ja siis meil on siin üks kartul. Nii suur? Suured kartulid on Valgas väga moes. Viineripirukas. See on Valga rahvustoit. Sibul. Sibulast te juba teate. Kalmaarid. Ikka hea sütt. Ka Valgast. Koeratoit. Mul on oma restoranis tead Valgas. Kõik teavad, kõik teavad. Mis selle nimi on? Kus sa ei tea, sa peaks teadma. Ma ei saa, kuidas sa ei tea Trussjurani. Trussjuran. Ma ei saa, mida sa naerad. Kas nagu see on imelik või? Igatahes, Trussjuran on... Ma olen peakogu, ma olen omanik, ma olen kõik asjad seal. Ainu omanik, ma olen ainu töötaja, ma olen ainu klient, ma olen kõik. Ja mida me nendest söökidest nüüd teeme? Me teeme nendest smuutit. Nendest asjadest? Kõigist nendest asjadest. Viinaripirukast. Minu lemmikutest asjadest. Smuutist, smuutika. Mu smuuti. Drusilla smuuti äri. Ma nüüd kirjutasin kõik need toiduained siia lepikutesse ja nüüd sina peaksid valima siit, mida me hakkame smuutikesse sisse panema. Smuutisse läheb 5 tükki. Esimene on sinek. Minu lemmik. Smuutise asja? Jah. Minu lemmik. Järgmine on porgandid. Jah. Küpsised. Vorstid. Vorstid on väga head. Ja viimane asi, see on Drusilla kullatükk. See asi. Ja see asi on... banaan! No vot. Ja banaani peab olema smuutis piisavalt. Sellise smuutinoaga lõikame. See on su lemmik smuutinoga, jah? Jaa, see on lemmik smuutinoga. Cooking videoid teinud ka vaata ja smuutivideoid ja kõike. Mul on oma Drusilla smuuti järgi. Mis sellest, oota, see ei ole jakk või? Kas see on mu vaip minu magamistoast? Jaa, Valgas meil kõigil on vaipad seljas. Ega see on minu magamistoast? Jaa. Miks see sul seljas on? Anna tagasi. Kõigil on Valgas. Minu vaipad seljas. Minu roosa vaip seljas. Kõigil Valgas. Jaa. See on uus trend. Jaa, anna tagasi. Ei anna. Anna. Ei anna. Jätkame selles. Mul on alasti tunne. Mul põrandal ka, kui sa selle maast ära võtsid. Noh, eks ma olen ühtekad siis nüüd. Mina solvusin ja sinuga smuutit enam ei tee. Aga tee ikka. Okei. Smuutisse läheb 5 viilu banaani. Kõik erineva paksusega kõigepealt. Kõik peavad olema eri sugurusega, muidu me oleme rassistid. Nii, nüüd meil on 5 banaani tükikest. Jah, järgmine oli siis küpsised. Jah, küpsised. Küpsise enne peame pooleks lõikama. Ja kui meil on ilusti küpsis pooleks lõigatud... Ei ongi. Oota, 2 läheb sisse, või? Jaa. Järgmine oli vorstid. Ma vaatan, et siis sa oled meikarid vahetanud, jah? Mis mõttes? Et siis nagu ma olen vaatan, et sul kõik uued meigid näos ja et siis... No ma pidin uued ostma, sest sa varastasid mu eelmised ära. Et siis nii on, aga ise ei saa jääda. Ma vaatan, et sul nägu ikka peanakene kullakene, see ei lähe nii. Jälle pruunitab ära. Jälle pruunitab. Peanakene, mida oleme rääkinud sellest? Ei nägu ei tohi pruunitada, et pane seda valget asja. Täpselt nii ongi. No mis teha, kui sina mind nagu meikarit ei kuula, siis sa kohtu käisse. Sa lõpetad teinud ära ja... Võeti meigi tegemist luba ära. No hea, et sa vähemalt endale veel võid teha. Ei või, meigi võiti ka ära. Aga millega, sest... Kas see on minu lilla lainer ja minu sartest miks ja ma? See jälle varastasid või? Me oletame nüüd. On siis või ära? Eks see ole vaata ja otsustada. Kirjutage alla kommentaaridesse, kas Drusilla jälle varastas nüüd. Ei varastanud. Ei. 4. asi on nüüd porgand. Kas sa Pokumaal oled käinud? Ma tahtsin nüüd ilastud sisse. Väga head ilastud. Trussamaale saab iga kell. Mul on oma teemapark. Me peame nüüd valima. Mina võin valida. Sina võid valida, jah. Mulle meeldib see isiklik. Ja mulle ka meeldib see. See mõjutab mulle sind. Mina ise panen selle, siis see on väga ilustükk. Ja sinep on viimane. Vaat meil aastaga näinud. Oli igatsus juba. Ma ütlen, oli igatsus ja... Mul oli enda dokumentide igatsus, mida ma pole siia nimel kätte. Ja mul ka. Ja siis oligi suur igatsus ja selle aasta jooksul... Sinepite lõikati või? Aitäh, issa. Ma olen nii praegu. Jah. Et oli... Nüüd sa ei mökärda. Mul on üks küsimus. See on smuuti. Ja smuuti on selline joodav toode, ta on ikkagi jook. Me pole siin ühtegi vedeliku, see sinep ei loe päris vedelikule. Jah. Ma kardan, et üks nii kõige. Kas ma sulle saladuse tohin rääkida? Ma ei tea, kas ma ei julgan praegu? Jaa, ma räägin saladuse välja. Et oli siis selline olukord, et ma olin ükskord vaata Valgas poes. Nii, ja praegu ongi meil siis smuutike valmis ja me nüüd ilusti avame selle. Ja nagu me näeme, siis see ei ole tavapärane smuuti. See haiseb hirmega. Nagu me näeme, see on ebanormaalne smuuti. või noh, mõnele ebanormaalne. Valgas see on vägagi tavapärane, meil on kõik lusikas mutid. Näed, omad lusikad ka. Tegite minu omadega. Võtame seda siia. Nii lõus. Nii haisab. No see nuttu läheb peale. Mul ka haisust. Eks me proovime ka. Meil jäi vist üks asi lisamata. Porst. Drusilla pidi jälle rääkima nii välja. Ma sõin ära selle tegelikult. Võtame koos. Juhu, ma ei taha! Ma ei taha! Ma ei saa! Mul ka kahju. Ma päriselt ei suuda. Jaa. 1, 2, 3. Juhu! Jaa, natsu. Aa, päris ma kõlusen. Seda on mul hambaga jää. Mäletage panna siis 5 banaanitükki ja ilusa porgandist. Päriselt ka on hea. See teed nalja. Ei tee, kas üle. See jäi praegu väga hiljaks. Ma võtan nätsimalt päriselt, see oli nii rõve. Jah. Rõve? Jah. Hakka palaula osa siin hajud üle kummele. Drusilla, ma olen selle üks küsimus. Jälle küsimus. Kas sa oled loomulik blond? Ega saa ka mingi täiuslik pole. Aga jah, ma olen. Üks selline blond, va? Jaa. Nüüd sa päris jooksed, va? Jah. Need ei ole üldse minu kapi pealt välja. Kuidas ma julgeksin? Ma ei tea, sa võtsid vaiba küll maast ära ja viisid selle tervele Valgale. Mida sa hoiad vaipa maas? Vaip tuleb panna peale. Nii, aga teeme kaardiga või sulas? Mille? Mis ära praegu? Ma tulin siia sulle smuutit tegema, et kas sa maksad kaardiga või sulas? Selle smuuti eest, selle ühe ampsu eest, mis oli absoluutselt rõve ja mida ma kohe kraanikossi välja süüdlesime. Sa ise jätsid söömata! See oli rõve! Anna! Tukastad veel! See on minu käevõru. Ja, mul siis samasuguse vaata nagu sulle. Ei, mul oli see ennem peal. Ja, see oli mul väga kommentaaris, kas see oli videal, kus mul peal jälle, et see on minu oma. Ei ole. Ei ole, see on minu oma. Drusilla, ma arvan, et sul oleks aeg minna. Mul on siin tunne, et kell on päris palju. Oota, kus mul telefon on? See on laua peal. Ette kardinaga siit. Oot, see Drusilla. Drusilla, ma lähen vaatan jälle su koti läbi. Ei vaata! Jälle minu kott. Sa eelmine vaatasid ka, seal ei ole mitte midagi. Drusilla, mu telefon oligi su kotis. Ja mu teine vaid ka. Mis asja? Drusilla, mu koer oli su kotis. See on Ileib, see on minu koer. Ileib. Ta ei ole Iileib, ta on Peili. Ta on Iileib. Ta on minu koer Iileib, anna tagasi. Ei. Drusilla, ma arvan, et sul on aeg minna. Anna Iileib siia. Ei. Drusilla, ma arvan, et sul on aeg minna. Ma kutsun politsei. See on minu koer! Anna! Ei anna! Drusilla, tule tagasi! Joosta! Drusilla on jälle põgenenud. Koos minu asjadega, ta võttis mu telefoni, ta võttis jälle mu rahakoti, ma just sain uued dokumendid. Õnneks Peili jäi minu kätte, ma ei tea, mida ta mõtleb selle Iileiba alla. Eelmine aasta rääkis ka mingi alaeedist, nüüd Iileib. Ma reaalselt ei tea, ta on vist jälle ravimid võtmata. Au! Mis on? Karl! Mida sa laua all teed? Ma terve aeg on olnud, saad sa aru? Kohandid lendavad vähe kõik. Ma ei saa, mida ei toimu see. Reaalselt. Mis te teinud olete siin? Drusilla käis jälle. See sama Drusilla või? Jaa. Mõtlesin pikaks, oli see Drusilla ja see oligi või? Miks sa laua alla olid? Ta pani mind sinna. See oli kohutav lihtsalt. Ta pani mind kotti pähe, ma olin just laua alla ja... See oli lihtsalt kohutav. Jumal tänatud seda, kas sa oled. Oota, miks see Drusilla särk seljas on? Ta ise pani mulle selle. Jaa. Tuli kallale, pani selle särgi mulle pähe. Aa, siis kui ta ära jaksis mõest. Jaa, ta pani mulle pähe selle. Jaa. Nad ta pani mingi tassi ka mulle näkku. Täiesti kohutav. Tänases videos saab shoutouti Kerstin Uustaru, kes postitas minu eelmisest videost selle screenshoti siin. Kui ka sina soovid saada minu järgmises videos shoutouti, siis lihtsalt tee sellest videos screenshot, kus no mina võiks olla okei näoga, aga Drusilla, see on suva. Postitase ka see enda feedile või stories Instagramis, kindlasti follow mind, sest shoutout on siiski mu fännidele. Tagi mind kindlasti ära ja ma valin tagitud bitte seas kellegi suvakat välja ja sa võidki saada niimoodi minu järgmises videos shoutouti. Kui sulle meeldis see video, siis kindlasti anna see videole thumbs up ja ma panen su Instagrami kõik asjad ka alla. Aitäh! See vist enam video YouTube'e. Drusilla häkis mu YouTube'i üks ära. Kui keegi mõtleb, et miks enam videoid ei tee, siis Drusilla. Jaa, võib-olla tuleb see äkki pealt maha, aga vaatame. ja kindlasti kirjutage alla kommentaaridesse, mida te sellest smuutist arvate. Kas te arvate, et Drusilla jälle varastas mult need kõik asjad, käevõru, vaiba, meigi või no, mul on suht kindel, et varastas. Palun öelge, sest mul on vaja seda asitõendina, et politseele näidata. Täpselt. Valgaranna festivali toidu politseele. Ja see tuleb tebaijai. Aitäh vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos. Trussilla jättis mu juuksed siia.